Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Masaya nga iti istor aginatang dama ng asunta idi lakay. Mano atawon ng tinapalabas. Ngam di damot kinargaan. Madlaw mo nga minasan aja istorti na gustuan da bakit? Jay dagamot. Sa maysa, makumikum da iti trabaho da. Anya nga tano abangan taday jay lakay. Sikaman bakit? No may papaniti ka kastabanag kat awan mo. At na panunot mo nga ilako ta? Groceries, karne, bangus, kanat nateng kuma. At pagpunan ta? At damot basit urnong talakay. Saan samot nga umanay dayjay bakit? Di aglong tapay laang. Kasanungay no saan nga agklik ti negosyo pampanunutan bakit? Ang mga numalugi ta, kat di ka makabayad. Mayat ti lokasyon ti dagakan istor aginatang damanang. Ado ti lumablabas at tao ijay. Sika no kayat mo di ipadas ta. Suportaran kalat ta bakit? No manugot kayo kan Manong Miller, abangan mi kumati istor aginatang yung manang. No saan nyo akargaan Kas makita mo, adati trabaho mi kinlakay ko. Ginatang mila ang dayjay adaga ta magustuhan mi ti lokasyon na. No kasta nga rod, mabalin nga abangan mi manang. Wala ano kaya tiyo, anya tila ko yu aya. Groceries, frozen foods, kanat natang manang. Mano ti abang ngay. Kasaritak pa'y ni Manong yo, no mano ti maibagana. Agyaman manang, i-text naktulat ta no mano tapno amumi. Kaano akargaan nyo aya? Intun umay abulan. Urayak laang tilon ko, tapno adda igatang mi iti ilako mi. Kan tigastusan mi no ilakad mi ti permit mi. Kan maigatang pahigayam iti pintor, ta pinturan mi ti istor sakbay nga ag-display kami, manang. Pinturan mo't ni Roger ti istor aginatang damanang mo asunta ide. Ulay, nakaw. Wala na, ta-display kami to iti lako mi ijay. No kasta, agnegosyo kay mo gaya man kan lakay mo. Wala na, naggapo iti utang ti puunan. Ngam, ipadas milata Wala, sayang mo laang dayjay no saan ang makargaan. Wan nga rod nana. Talo atawanan tinapanabas, sipod ginatang dama ng dayjay. Ngam di namot na asikaso. Agpada mo ngamin kinlakay na nga agtrab-trabaho. Iso nga abangan mi pay nana. Mayat na panunot mo. Adamo laang nga ti paggatangan may no kwa. Aglako kay mo't iti karne, kas kadabangus Wan nana, kasta ti plano mi kanlakay ko. At damat gaya mong tin-display da ulip ala ako da. Aya, Wan bakit? Nalabsak ita kinila kayo na itay. ado ka di mo lang ti customer da. Man-mano? Saan pa'y siguro nga mo dagiti kalugaran tayo? Nakasaritam ka di ti kapsat ko. Well, yung mapagbit lang. Awan inted na kang ka. Ay nawaw, anya ko matitid na kanya. Tibayad ti abang ang nagsaritaan mi Awan pa'y bakal. Ano sa mga urayan, tamay ikatlong aldaw dalaang ita. Ang mga nooan pa'y naglakwan lagi dyan. Kumusta nga'y ulib? Naimbaglaangan ta imay ka manang. Adam siguro naglakwan nyo. Manmanulaang, ngam no kasapulan nyo ti abang mi, bayadak itan manang. Iso ti ginagarak. Mabiit lang nga rod ta itid ko. Apay nga'y aman mano ti customer yaw. Gagangay na siguro manang. Makalawas mi pailaan ngamin ngaglaklako. Oh, adti ti abang mi para itaabulan manang. Bayada kontak no malpasan. Agyamanak. No adda ka asi ti Diyos kat manayunan ti customer mi. Nayunan minto ti itid mi kada kayo manang.
Rumbeng lang tapno patas mo. Ay nawaw, imado tila kuyo Makatawan la ang sipod ng rugi kayo. Ngamnay, ado matan tinaka-display. Gapuday ta kada kayo a customer mi, Nana Narcisa. Deserve kin la kay mo, tanagagat kayo matadwa. Mangikilo ka man kay di iti bangus na kong. 2 piraso laang. Sige, Nana, agpili kayo. Kumpormi dita. Prismat siguro ta bangus ala kuyaw. Kaidil-deliver dala ang itay agsapan, Nana. Iso akay kayat kumit ti gumagatang dito, ita pristila kuyaw. Sinigang ngay, Nana. Gumatang kayo. Aywan, sinigang pa'y gayam. Adati kamatis ijay balay, ng may mayat latano adati sinigang. Ikanak iti may sanak kong. Anya pa'y, Nana. Day talaan, ang mga numasort ki di ti kwarta nga intugot ko. Makiis-is tambayak pa'y man, Olive. Sige laang, Nanang. Sa dino tinagapan nyo iti ayan ni Uncle mo, Pipeng. Ay nawaw, anya ngay tinarami jo iti ayan ni Uncle Pipeng. Napan ko la ida sinarungkaran. Kumusta mo tin nga iti panaglako yo ken lakay maw. Kaasi ti apo, Nanang, adumot ti gumatgatang. Ay kat mayat ano kasta. Saan kayo amalugay? Nanang, adamot laangan sa okimi. Iso akampante kami kinilakay ko. Naimbag laangan tanapanunot yung abangan ti istor aginatang damanang yaw. Saan damot laangan masango kan manong mo amiler. Tagtrab-trabaho damot adwa. Sikapay laang ti makaam mo iti istor ita Roger Lakay. Ay nawaw, sige ngay bakit? Ilakad ko pa'y man ti permit na. Ayun, panagre-renew man gaya man. Nga rod, pila manan. Anya nga tanong siya klatan ti mangilakad bakit? Sika tagbantay dya store. Siya kun, tadamot laang daddo mga ilakad ko. Sige. Adda ti tulbak itibag ko amaron, alaam to itjay. Wan bakit? At ka di agi delivery ta? Ayun, adda gi-deliver iti tilapia, itlog kan karne. Sigurado husto ti total sakbay abayadam. Kano maira na amapan ni Manang, itad mo matlaangan ti bayad ti abang ta. Areglado, bakit? Sa dinot ayan ni Uleb, jak mo makita. Inlakad na ti permit may, manang. Kasta ka de. Ay, agto ka kayo, manang. Umay ko kumaalaan ti bayad ti abang yo. Tibilin ni bakit ko kat 3,000 kano ti itad ko kada kayo, manang. Nasaya at mat taninayunan yo. Kas makita, kat adumatan ti suki yo. Wan manang, kan iso kano nga mintin ka rin na ka. Agyaman ta nakabayad kay matlangan. Ha? Ay, awan na yaman na, manang. Agyaman kami mo, taimpaabang yu ti istoryo kada kami. Agresign ako niti trabaho, Miller. Ay nawaw, apeng agresign ka ngay. Ipadas ko mamat ti agnegosyo. Agnegosyo ka mat ko nam. Wan, iso ang masapol a pumanaw da ulip kan Roger ijay, takarga akon ti istorta. Ape ang papanawam ita, kadagbaybayad damot iti abang. Kukwa tamot day jay. Adakar bangak amang papanaw kadakwada, no kaano akayat ko. Di ka mo tagpampanunot bakit? Sa dino ngayon ti papananda no papanawam ita. Gaputa makita nga to ti customer da, agawam manang. No anya ti desisyon ko, iso ti masurot. Diyak amo kang gasunta. No ape nga agresign ka ngamin kat mayat mo ti trabaho. Kaya't kumangarot ti agnegosyo. Anya kalakit di mo. Imayak, tanapatag ti ibagak kang kaading ko. Anya ti ibagam, Manang. Saan min nga ipaabang ti istormay? Ha? Saan kamot siguro atulang, tapno di mo mangag ti imbagak? Apay adi yun ipaabang, Manang. Adda ka di sabali nga agabang. Awan mo kid eh. Ngam kaya't kumati ag negosyo. Anya?
Anya? Ikan kayo iti makalawas a pawayway, tapno makabirok kayo iti sabali a pagabangan nyo. Ay nawaw. Apay akas tamot tan manang. No anya ti imbagak, isulatan ti aramiden nyo. Kukuha mi mo daytoy. Adda karbengan mi nga agdesisyon. Kat no anya man ti desisyon may, iso ti masurot. Ano kasta? Agnegosyo mo't tandaman ang asunta? Wala kay. Kasano ngayon nagitila ako ta? Jak nga rudam mo. Ang man yang harot ti maramidan ta. No kasta ti desisyon da. Agsapol talat ta niti sabali a pagabangan ta. Sayang lakay. Jak maawatan no apay akas di ni manang kanyak. Agbaybayad tamot iti abang. Huwag nga rin bakit? Sakit makalakos lang ti pawayway ngayon tin na. Kasaritak tuman dagiti sukita. Ang mga no addaam mo dagiti. Ura siyak mat bakit? Agsalud-sudak ka dagiti kagayem ko. Barang adda maisuro da. Iti anya agapaw apapanawam da olive kan Roger iti istor nga abangan da sika asunta. Wan ata agnegosyo akmet nanang. Ay nawaw. Adda trabaho saan ka day? Nag-resign na ko nanang. Anya? Nauma ako nagtrab-trabaho. Kaya't kumatan ti agnegosyo. Agpudno ka man kanyak. Apalam ka day ti kapsat mo. Naa, iti anya agapu nga apalak ida nanang. Amumot aday di a negosyo ti pagbibiyagan da. Ay nawaw, kukuha mi mo dayjay nga istor nanang. Adda karbengan mi amang papanaw kadakwada, no kaano akayat may. Anya? Anya di nadamag kaw. Papanawon da kayo kanumot ni asunta. Ay, wan nga rod na. Ay nawaw, apay kanaw. Agab-abang kayaw, saan ka day? Wan na. Agbaybayad kami mat. Ngamti ko na ni manang ko kat agnegosyo da kanumatan. Nakita na lang apimig sa tinigosyo yaw. Kastamutan ti aramiden na. Narigat ti ag sa unana. Awan mo't lang ang maaramidan mi takukwada mo ti istor. Pagakaran nyo ngayon. Awan pa'y nabirukan mi nana. Amangan kit din o addaam mo yung. Adda ba kan ti iti abay ti laundry shop ti kaanakak? Isu na laang ata saan analawa. Ngam adumo ki di ti lumablabas. Asino ti mabalin ama kontak nana? No kayat mau, mapan mo kitaan, takasaritam mo laangan ti akin kukwa. Agsaludsud ka iti laundry shop, ta isuro dakeng ka no asino ti kasaritam. Kisayak ti savings talakay. Ay nawang, itan nga gapaw. Ilakad ko ti permit ko ita. Anya? Di mat imbaga keng ka nga agnegosyo akmat. Ay nabakit, managing bubukod kalaunay may. Ay nawaw, para mat lang iti pamilyata ti aramidak. Di ka masyan iti kapsat mo aya. Apay kumaamaas siya na keng kwana. Dak amo keng ka. Talaga atakas ti kaunggam. Dumagas kayo pa'y ana na narsisa. Ha? Sa dino ti papanan nyo aya? Iti ayan ni Uleb. Apay ka day? Anya ti aramiden nyo ijay? Ay, kwa! Adamot ti lakok dito'y nana. As-asidag pa'y. Saan kay amag na iti adayaw? Adamo laang ngamin ti mapan kubayadan iti kabsat mo. Ah, inton maminsan to nga rod nana. Anyat gatangan nyo, Nana Narcisa. May sa kilo a karnit baboy nakong. Anya pa'y. Day talaang nakong. Kumusta mo tan ti panaglako yo ditoy? Addalat ta dagiti suki mi. Kun adda mo laang baro-aro pa nana. Nasaya at mo't ano kasta. Uray kas ti inaramid ti kapsat mo, katuloy-tuloy lata ti panagnegosyo yo ken lakay mo. Day tati pagyamanan mi iti namaraswa nana. Adto yan ti karni agat gatangan nyo. Agyaman aklaunay nana ah. Inton maminsan tumanan. Naa, di ka manglukat itaya. Makapasadot mo't lakay. Ay nawaw, ape ang makapasadot. San ka ding arapaap mo, tagnegosyo? Manmanumat ti gumatang. Anya? Labas-labasan dalaang matistor ko. Nadamag na siguro tinaramid mo, iti kabsat mo ah. Naa, apay manan nga isublim ti napalabas. Una,
Tadwa bulan mo, ngaglaklakaw. Ngam labas-labasan da kalaang mo dagiti tattao. Ang mga na damag dati naramid mo iti kabsat mo, kit na dismayada kang ka. Ay, jak kaya't ti malugi lakay. Makamu kamot tayo namang sulbar iti parikot mo. Si kamot ti nagdesisyon nga agresign dati ko namgat planom tagnegosyaw. Anya nga ita, daing kanti ka na abang ti managing bumbukaw dagas kang ka. Ay, nawaw! Di ka agbalin ang managing bubukod. Di mo apalan ti kabsat mo. Ag tinulong kay kitdi, iti kasta kat agbaligi kayo adwa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.